tarik 25 Dolamara mate Duarbagori angkang arlo Dolamara Menphangcho arong, arong asar ahem press meet mate media alangtum aphan kachohang pen kevang apot alangtum aphan chorolo. Lasi pini nelitum press meet kangni angkok alamthe ke akeder pen kami nelitum press meet kangni angkok alamthe ke lapulo. Nangkedamtang tarik 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni rong asar aphuthak alamthe si nelitum pini press meet kangni lasi. Alamthe aphuthak ke lalo, Karbi Anglong mate Karbi arat aphan PVDC aphuthak si nelitum kangtung, lasi laso arni rong asar atum aphan PVDC along pen chairman arpu kipi aphuthak si nelitum pini press meet kangnipo, lasi laso arni press meet kangni aphuthak alamthe lalo lasi nelitum Dolamara Menphangcho arong, arong asar mate Rajen Phangcho aphan si hadak ke PVDC along chairman ketekpon. Lasi laso aphuthak si nelitum ning kangsamse dokok, lasi nelitum pini press meet kangnipo lasi. Ahok lo laso arni nangtum PVDC aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli laso lamchak pen PVDC kepathengpi apot alangphan suri suri akardom pilo, chorolo. Lapen dak ansose kevangji lang arni sitame alangli ansose keklem ponthek, akeme keklem kedam ponthek aphan anam ahirjume pado ponthek thota alangliphan. Lasi halaso arong asar aphuthak si nelitum non press meet kangni alamthe ke lapulo. Non alangtum Rajen Phangcho pu neli pumilo, alangliphan PVDC chairman kipipon ke lake alangli ke rong asar kali nangke. 2023 aningkan si neli punu adawam dokok si alang laso arpu ke ne rong asar klem thekthelo pu. Aman apeng abong tin bong throk pen neli punu along aman chethan nangsi laso arpu ke chethan-etlo. Chethan-et pen aphi lapusi alang selai bomlo, un-e tangte cheselai bomlo. Lapen aphi neli punu abang keso cholonglok pen ajoine puthot aningkan abang ke laso kethe abang pen che-o buklo. Ante sitame abang abajet pen sitame neli si laso arpu neli ke sorkari gaonbura lo, baphi sitame rong asar abajet alam amatsi neli la arpu hini ta neli si solai bom. Aphi neli matha pen un-e chotji pu neli chematha si puthot kadokave rong arat Chinthong asar pherangke don mekar chingvai utet chingvai si nelitum puthot la neli punu asopo aphan Dilip Phangcho pu alangliphan si nelitum ako rong asar arpu chijong ponlo, la lang helo. Non nelitum la neli punu adawam asopo neli punu abang chingvailo. Ante aphi non abang ke alang Rajen aphan ta nelitum batai pen nelitum chingvailo. Laso arpu puthot alangphan kachiklemji aphan nelitum ke thekthe un-e pusi alangliphan ha komantu ke neta alangphan si pilo. Ante kami nelitum laso arpu puthot nangli chiklem thuji, chedam thuji, rat pen chingki chethan thuji aphan nelitum batai pen aphong aphong nelitum chiningrilo sitame alangli ahin pen abang ke neke laso arpu abang ke neke klem thekthelo, neke arpu ta chethan amelo aman apeng pen neke burai laso arpu kechen lo. Alangli ahin pen batai batai chingvai ta alangli lasonsi ningje. Ante aphi non abang ke alangli abang ke awe awe pen klembom abang ke sorkar along abang ke alangsi rong asar. Lapen dak rong kasolai abang ke amuka la non nelitum kachi rat pen arpu chipi abang si non rong si solai lo. Dak keduk kesung, kesung un-e, bisar kindar, gotei chudun chuku ba, biya baru gotei kithi kejang along an sitame halaso arni kan ta alangphan alang ke thangta dak rong along thangta nanglang hindelo. Lapen ahat masi alang abidalo pu chi-o pu do masi nelitum ta ahisap ta hindelo. La non nelitum ba non akimi nelitum ba ta isi kachipi arong asar alongsi kadokave rong ba atu anta man tei pensi aja biya baru puno Chojun pupu kona Rongker Rong-ong pupu along pen tame laphansi rong asar man chip, apeng chipi pensi nelitum sodak anta nelitum lapusi suri bom. Non bang ke la bang ke TBTC along bang ke rong asar amen pensi alang isi amen pen la bang ke nelitum ahin pen ke chedon thekthe. Lasi nelitum pini an bang ke lam klar chipi nangkoklo, athema laso lam klar along ta nelitum ke rong asar pu abang ke la nangliphan bang ke nelitum ke pini pen ke, pini an ta nelitum ke rong asar amen ke ave ba lapen mekar si nelitum ne along nang kedun bomlo, tangte angsong angsong bang ke anang lasonsi klem bom lasi nelitum ahin pen nangtum Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningri bom lasi laso arpu abang ke nelitum aphan laso arpu than pensi non nelitum rat pen ke chipi, arpu chipi arong asar aphansi laso arpu pi lapen nelitum nangpuke. Rong phong bong, komat aphansi pi mana atum ning hang aling kita me tame rong asar amen pen laso a-chairman ke-en abang ke la non nangtum appointment kepi pen keron re dolang laso aphrang aphrang nelitum aphan nangthan pira laso arpu abang ke nangthan pira akaprek aphan kipi aphansi CEM sir aphan. Laso aphrang tame CEM sir aphan ta pangdaklo. Gam, laso arpu ke, chairman arpu ke rong asar atumsi envek nangji lapen members tame rong asar atumsi envek nangji pu CEM sir aphan pangdak tame. Lasi laso aphuthak ke nelitum abang ke laso arpu abang ke nangthan pira, rong asar arpu ta nangthan pira ko lapen la certificate tame la non nelitum arpu pini chipi rong asar aphansi nelitum aphan nangthan pira. Lasi laso aphuthak nelitum pini ri kangtung ke lalo, laso alam pen ajoine, laso rong asar pen ajoine, alam ajoine pen nelitum rong isi hem isi chiphong chengchek dokok pusi tame lake Robert Rongphar arong asar anchot ta kali, pirthe la Karbi Anglong arong asar arat do-an tame mo laso alam pen nangtum, nelitum along laso alam ajoine pen ke nangtum nangkejok non. Lake nelitum ahin pen clear alam chethanlo, la nelitum hem isi rong isi alam. Lasi neli ahin pen la-an than pensi neli lamthe. Nang rong pen rong asar nangpekdet pen mati. Anke aphrang keklem bom ke neli punu Rajan si klem bomlo lapen alang kopi koson kematha lone ta neli pu aphansi ako laso arpu ako chethon nangtukoksi neli pu abang ke to avi thu, avi derlo. Tiwaji pun laso aphi pen neliphansi rong pen ako chingvai pusi neliphansi ako rong asar arpu nangketik. Lapen det non sorkar aron pen rong asar binong appointment kipi abang ke la neli punu Rajan aphansi rong asar appointment kipi sorkar aron pen ating. Lasi rong asar inut, sorkar aron rong asar inut puke chelongle chotdi pusi neli la Chinthong asar pherangke pen pu SGB atum aphan, ako pu mekar atum aphan kechehang ke lalo, neli ta si rong asar nangtik tanglo pute neli ta chetherak do. So ajoine si neli chingvai nang, laso alam aphuthak media atum aphan chehang ra, laso alam pali nang pusi kethe keding atum aphan, sir, CEM sir atum aphan, ako lapen chair sir atum aphan, lahai alam aphuthak paliji aphansi la media atum aphan chehangsi nelitum chingvai laso alam nangthanji pusi nangtum aphan nangchehang. Modi, ningkan kethom. Pen aphi ta neli punu si non nangchejok dun. Lapuson ajar abang neli ta chetherak do. So, yang isi nangtum aphan nangchehang. Main town ke nelitum Dolamara Basagaon main town arong. VDC chairman ta nelitum arong si dolo. Nelitum arong mekar. La alang ta angton alam chini dak rong asar kopi koson alam abang ke. Lake nelitum aphan di jata VDC chairman aphan la juta la nangthan thek. Lake nelitum non tingkat do, klem do alam kam kali. Nelitum aphan di jata la VDC chairman aphan la angton alam di VDC chairman laso non nelitum nangthan ateng kan dia ateng si alang ta nangthan. Lasi than patu alam ave. Lasi lason dengan abang ke nelitum aphan la nomu kan nelitum kachethan alam angkung along pen CEM sir ta nangklem pivek te pusi nelitum ahin pen chiningri pon. Neli sar ahem, neli lar ahem lo. Neliphan ke mane second, first, second, third, koson thaklo neliphan ke second lo. Lasi laso aputhak alam neliphan Chinthong sir lake Dukenai sir korte puke. Kamjang Kasirap ajakong. Lapu abang kidilo, neli ada van la pling lang jam rai dolo. Oto po ho, Rajen Nangcho alam aphan ta neli choro, alangli thirthir dote det po. Sitame neli adamra bang ithom lo, mongsi ya raki mian ta liat bo. Boron Phangcho, Rajen Phangcho, la-an pen neli, ko-an neli. Padu dolo, laso aputhak ke alanglitum aphan ta choro, alangtum ke sa atum aphan ta ilitum ya dibisa, ilitum dibisa, alangli guru, apring hai sitame, awan choro lo, lasi neli an padu dun pen. Sitame neli ahin pen, ke alam ningjeji ninghang, gamra bang athom chodet pen, neli ahin pen ningje ninghang marke, la-an hala hini damdilo, let ke hala Boron lo, Rajen ke dak heri, ilitum manglo. Pada ke kichingvai along than sitame, alang kevangve, athik pine nelitum chini namde. Lasi non abang ke, neli puthot, neli thaman ke neli dam nai abang ke, dak ke, Bengaluru aso neli ta, dei, Teron ta horam te Teron neli abang ke, lapu nelitum ke sar alam abang ke, mekar mithur wa mama hum de, gamra ke neli aji. Athe mekar mithur dongso kipharo ke asa gamra lak toi po. Ada gam thada, apini kam le gamra long kinam so nang le, nai mati. Ilong rang rai long rang nang mang kidam tang nam nang lo neli ahin bai kinam kipu dam ni bang, neli dam ni bang ke. Ko mekri meklang do tahai, biya baru do tahai, sar parju te gamra nang. Adap pon rang, adap pon rang, kipu mekar kiton de lang ke neli ahin ke neli ke lalo. Neli ningje uta the. Lasi non ala komite sitame pini anglitum aphan nangpachetong nangkok ke sar alam gamra alam lo. Non ke hini apot isi apot. Lasi puthot ilitum ya dibisa, kani ya aputhak alam atong alangli teroi abang lo. Lasi non ke lahai aputhak alam sitame gamra neli ahin pen ke mekar mithur wa pamang hinang ne. Nelitum arong ta kalo, Phangcho arong lo, neli ta men mohori asu lo, Teron tong sitame, neli ko-an e gamra bang athom non la lang pen chi ya lo. Lasi neli men neli dam ni lason lo, lasi lason pamang hui te nang mekar mithur dongso ri. 115 house. Tame alanglitum nangmatha. Neli latum neli. Paputi. Rongphuri ni kengkam nangpi satia. Tosla ajo nangpi. Sarku nangpi. Ruvejang. Anu lahai ke alangtum matha pulo. Sitame ala alangli athir thir betul pute. Alangliphan ta support abang ari pute na. Lahai alam ke. Latum ta kachingvai kachingki, kachihe ta, bang ta lamthe alam ta do, khomya ta mapile mu, na mapile mu, thona thak si han turang, alang kevang le da, la, alang the chini, aputhak tame la kevang le bang chok chila. Itum le, rat kan chingvai pusi, sar ke, thir thir sar. Ini dunai pusi, tu chingvai. Nam alangli, yang kan gamra pun, alangliphan ta, lason chingvai nangji hang lo. Alangli bang angde. Lason rat thoi kan ta chingvai pulo kasi. La, non alangli thon ko kading ma gamra pa sila nangji kan sara kuti lo, jong lo. Kasi, sethi pen alangli duko kasi kan ta chingvai lo. Lapen, irong kan ke sar kaini thong ke nokta alu le kasi ko. Non dubom alangli neliphan thu pasi. La non iba sorkar ahin ta. Ini alangliphan si ithi ar ke tik nangkok si mahin pen. Ini hin pen. Ini rin.